Aslu kulli maksiatin, asal atau punca atau pokok setiap maksiat, wa ghaflah, dan kelalaian dan syahwat, ar-ridha anin nafsi, itu ridha daripada nafsu. Jadi, pangkal segala maksiat, kelalaian dan syahwat adalah ridha terhadap nafsu. Makna ridha inoe memperturut, tapeuturot heuet nafsu, karena tanyoe seunang keu nafsu. Ha, maka tapeuturot heuet. Di na lhèe boh kata-kata inoe, maksiat, ghaflah, dan syahwat. Lawan jih enteuk nyoe maksiat, taat, ghaflah, yaqzah, syahwat, iffah. Jadi pangkal seluruh maksiat, ghaflah dan syahwat, ridha daripada nafsu, seunang keu nafsu. Pangkal tiep-tiep taat, yaqzah, jaga, dan iffah, teupeulihara, adamu ridha minka anha, tidak merasa senang dari kamu, anha, daripadanya nafsu. Jadi, pangkal segala maksiat, kelalaian dan syahwat adalah ridha terhadap nafsu. Pangkal segala ketaatan, yaqzah, kewaspadaan, iffah, kesucian, adalah engkau tidak ridha terhadap hawa nafsu. Mampu makna maksiat, ghaflah dan syahwat. Makna maksiat, mukhalafatu amrillahil wajib, menentang perintah Allah yang wajib. Termasuk ata nyang wajib, theun droe daripada ata hareuem, wajib cit nyan. Nyan maksiat. Nyan syahwat, al-istirsal fi talabil mustalazzat. Melepas diri tanpa kontrol, tanpa menahan. Istirsal nyan melepas diri ni. Peuturot nyoe Aceh. Istirsal peuturot, fi talabil mustalazzat, pada mencari perkara yang dilazatkan. Perkara mustalazzat kan perkara-perkara yang enak, yang sedap. Tapeuleueh untuk tamita ata nyang mangat-mangat, nyan kheun syahwat. Istirsal fi talabil mustalazzat. Meunyoe ghaflah, ihmalul huquqil mandubah wal wajibah bil istirsal ma'a dawa'il hawa. Ghaflah atau kelalaian biasa tabeumakna mengabaikan segala hak-hak, baik sunat maupun wajib, dengan cara istirsal, melepaskan diri beserta dorongan-dorongan keinginan nafsu. Nyan kheun ghaflah. Jadi, meunyoe maksiat bunoe menentang perintah Allah, syahwat istirsal fi talabil mustalazzat, ghaflah ihmalil huquqil mandubah wal wajibah. Lawan daripada maksiat taat, taat muwafaqatu amrillah, wajiban kana au manduban. Ha, muwafaqah, cocok atau sesuai lagèe perintah Allah, boh wajib, boh peukara sunat. Perkara nyang reugèk, perkara nyang hina daripada tiep-tiep sesuatu. Nyan iffah. Makna iffah, iffah lawan daripada, apa bunoe? Syahwat. Lawan syahwat iffah. Lawan ghaflah yaqzah. Ha. Lawan maksiat taat. Meunyoe iffah, tarkud dana'ah min kulli syai'. Menjaga diri daripada sesuatu yang tercela atau sesuatu yang reugèk, apa saja. Nah, cit makna iffah, uluwul himmah anis syahawat. Tinggi hasrat dan keinginan tanyoe jauh daripada perkara-perkara syahwat. Nyan kheun iffah atau biasa makna Aceh, teupeulihara, ureueng teupeulihara, ureueng jaga droe. Nyan iffah. Nyoe yaqzah, dukhul fi hadratir Rabbi wa tanabbuh lima yurdih. Masuk pada sisi Tuhan, tanabbuh lima yurdih, dan memperhatikan bagi perkara-perkara yang membuat Tuhan senang keu geutanyoe. Nyan keuh yaqzah. Di yaqzah nyoe talakukan, tanyoe masuk, pertama lé masuk dalam hadrah Rabbi, tina rencana ingin menuju kepada hadirat Tuhan. Lalu yang kedua, tanabbuh, terjaga. Makna tanabbuh ti perhatian, memberi perhatian perkara-perkara yurdihi, yang membuat Tuhan ridha. Nyan kan yaqzah. Kan makna jih Jaga lam arti kata yang biasa dipahami. Jaga 24 jeuem teuh meujaga, item teungeut. Meunyoe gobnyan hana tanabbuh lima yurdih, hana kira yaqzah. Ureuëng teungeut kira atau ureuëng laloe. Jaga nyoe berarti gobnyan selalu geujaga dan geupeurhatikan diri, ha, untuk geulakukan buet-buet yang membuat Tuhan ridha keu gobnyan. Nyan istilah yaqzah dalam tasawuf. Jadi, menjadi pangkal atau pokok maksiat, ghaflah dan syahwat adalah ridha keu nafsu. Menjadi pokok atau pangkal taat yaqzah, yaqzah memberi perhatian penuh untuk kepada perbuatan yang mendapat ridha Allah. Ha, wal ifah dan ifah. Ifah berarti, apa guna? Meninggalkan perbuatan yang dapat mengotori jiwa geutanyoe, mengotori sesuatu. Apa saja yang mengotori jiwa, tanyoe kheun ifah. Tajaga droe pada buet-buet yang dapat mengotori jiwa atau tinggi himmah tanyoe untuk menjauhi syahwat. Nyan ifah. Nyan punca jih mamandum karena hana ridha dari kamu, anha, daripadanya nafsu.